Dami ni di batanan sumudong siya ng saluhu na roha, ima na mga ramoti ati-ati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus to katay. Amen. Oras marihita sa luhuna. Barita na uli nagaybatan ni Batadita ima na tarsura di Lukas 12 ayat 10. 5 ayat 17 dohot ayat 21 ayat 22 tayo kaumahatan di bata. Managam-nagam do bangsoy diri pubi di bagasan rohana taring tu si Johannes ati beha Kristus si ibana gabi delu si Johannes manasi da saluna aku do tutuma didihon hamu do aik alay na ro managumugo siya na hurang tamado aku makar hari talin si patuna didihon ni ido tu hamu to di purbadi do api di tangan na do rupuran payeson nama perbigyan nan papungon na do eme na tusopona alay tutungon na do kurak kami tu api na soramitup alay uju terdiri na toropi sa luhunan gabi do ma Jesus terdiri jalan na martayang ibanan muka malangit jadi mijur maton di purbadia tu atas na merupa songod darapati jala masa masuara na segitsa sono hodo anakku hodo gani lomodo aku dihon ima sahana biang udo saha porsiaon adong masada barita na mardonga puda ima sahanak ama na adong tulu anakna disada tiki ama taon magoma jam tangan na di gudang ala topoe karejo di gudang amatay dusongoni mago di gudang alu jamatay mga lui di surma anak na natuli mga lului nasada anak na mabuan sekok manang akka alat lahu mga lui do lengkap asa dapo na jami alay laso dapo ni anak na ilo na puerwa hon anak ni di buah center sampai habis baterai na tong lasso dapo ni anak nana padua honi alai anak nana patulu honi mah lau mah ibana manga dulu tu gudang alai di bagasan gudangi di bagasan i manak ini taida mah mangalului jam ni bapak na magui ditiki i lau mahamat anak naon jala diliu ni mana ma tiki na ima lau mangalului jam na magui dohot hom lapatan na dia masuk ke gudangi mendengar gentangan manang mabigi gentakan ni jam tangan ni bapaneng alanin di bagasan na masuk do tenang ibana ibiki ibana ma suara ni jam tangan ni getakan ni jam tangan ni dungi idapot tema ternyata dapot ni anak na patuluhoni ma jami dia makadonga saha porsyao na taida sian tulu na mangalului jam tangan ni nakkaningani bagaimana cara mendapatkan ima natakas na taida penuh dengan ketenangan idona bagas penuh dengan ima nakani di bagasan ketenangan ibanam lahu mangalului anggo syakangani tur dibuat do sikop rupani ala-alana mangasau gugu mangasau pikiran mangasahon ima tinagana jalan nak nasi pedohon itu songoni mangasahon na adong di mana prebinotuan na mangasau dunia itur dibuat dosenter sampai habis alai na betuluhon akan ngani tidak mau dengan tenang ia mampu mendengarkan suara jam ni alani dia makadonga saha porsian uju di tonga-tonga ni bangsa Israel adong memapakrimon nama sebelga di tonga-tonga ni bangsa
nama do nalau Roma sahalak na sangat mabuan hebarut tu bangsui ima di warna sida Mesias. Di ayat 15 takas do di dok dung di idana sida si Yohanes diripuna sida ma si Yohanes padidion ima Kristus na pinimena sida. Alay luar biasa dong si Yohanes di bagasa terputon di patikko sibana do pikiran di colmai di patikko sibana do pikir na sida marhite nama dok di do ibana do dang aku ibana do naneng roy lapatan na adong dunia kesempatan di ibanan lahong pabuahun isi ibana adong dunia kesempatan lahu pabuahun asa tibu ibana alay di do ibana daw bahkan na luar biasa nama saya menarik sada sirip ni roha makar hari tadi ni sipatuna pe dang tama ido no bagas na tayo dari bagas tukun asa nang dono si Yohanes do ima sirip ni roha ni ibanay baka di do madidio pake aek do ala yang gona roy ima Kristusi madidio kamar hitito di purbadia Maria makadonga saha persyaon na tidak diaka panurirang nang diaka la Kristen nang diaka na takas manada hatan di bata iku berengot tado ima serep ni rohanen manang idot tenak ngani halabohon manang ketenangan ni ibana dan tergoda lama ngalui sangat tibana dan tergoda membuat sangat tibana alai teida di si ima di patikos jala di papita do pagatusio ni natorbi taringo tu Mesias idora na bagas idota di bagas trupu tahun na menarik na paduahon di ayat 21 ayat 22 bui ma gabi idota salah satu ima nak ngani papatarhon dia menak ngani naung pinabua jala nang tardidi Jesus jala naro suara sebono gicang nama dok odo anak hakolongaki odo anakku hakolongani lomodoro hakku diho dia makadonga saha porsyanon ma na tei danaking peristiwa di padidion ni Jesus na dia Jordaning iba saya peristiwa nama saya patar di permulaan na patar teidan waso ni di bata ada nama sa di sungai Jordani na taida di si ima suara itu di porbadi suara ni di bata dipakai di bata wasona di bagas satu puto marhide padidio ni dia me songgop to di porbadia di ayat 22 takas di didok asa dia makadongan lemamoto ma Jesus pabua naung dibohani manang diperlengkapi huasun di bataru ibana lau mangula ulonne jala manghutot di ido rodo suara sebono gicang suara na sebono gicang ido pahoton nama do Jesus anak di bata odo anakku hakulongani lomodoro hakku dio lapatan na suaraon imam songon suara ni di bata suara na taida naro sebono gicang manang suara pabakiton Jesus na gabi Mesias gabi anak ni di bata na tinongos ni di bata ido nanang ido ta suarai asa di peristiwa padidio ni takas do di jalo Jesus ada hal luar biasa ima dia me juju manang suara taringot tung hade batani Jesus Kristus na songon Mesias dia tidak do ima bahwa Jesus do songon anak manang lomodoro hakku diho aduh yang benar tadi sih ima nak ngani na pinabuana Jesus do Mesias alan dia wakadong saha porsyam molo tidak di bagasan trupu tahun masai tebu sian padidion na pinatupan is Yohanes do padidion na pinatupan itu kata Jesus Kristus sa sitong na ido na taida di bagasan trupu tahun asa unang madabi tatu praktek aka nagabi makilala padidion ni si Yohanes na timikos
manang padidion na masa song na pinatupan ni Yesus sa sitong na dangi tu si neng berengot ta alay neng berengot ta ima pabuahon di baga satu puton Yesus anak ni di bata na pabuahon ima nakani di bongoti jala sahat tita ima di holong ni rohani di bata nama doktu kita markite padidion manang na di calon ni si Yohanes papatarhon di bagasan serek ni roha di bagasan halabuhon ibana pabuahon dia may taringo tu Jesus nagabi songon Mesias. Alani dia makadong asaha porsiaon molo tema ni mingguta Jesus anak ni dibata aron yang dehonna di sini. Asa taha tidak komasongon na nilo ni si Yohanes padi ditaringo tu Jesus. Di bagasan panidangyo ni ima takas di bagasan mulutna bahwa hitape dipakai di batalaho pabuahon makatidakon taringo tu Jesus songo saksi manang songo na pinili di batahita pabuahon ima Jesus di tonga-tonga ni portibiom alay los takas may di bagasan serek ni roha unang adok kita na patibuhod niya tadi rumah si Yohanes dang diri na di patibu-tibu dang nguluna dang akajamitana alay Jesus dong di patibu di bagasan pakubasyon ni ibana na berpuri madia makadong asaha porsiam nuaing di igil tupuko tu hita dia makadong asaha porsiam asa pangalaho si Tirwon na binandi si Yohanes si songoni manak kita di bagasan auduhon do di bagasan hasati utang naolo hita i manak di bagasan labu ni roha manang ahapi ulot ta manang ahapi jabatata alay neng takas mihita nakanyai pabuakon akalomo ni roha ni di bata na perpudi sali taidama tajaloma dalam ketenangan di manak tenang di bagasan 20 tahun unang mabiar kita unang gosok-gosok alay garut kita tong mahita i manak ngani disudi tikit kay disudi ngulut tay tapangasa kuma asini rohani di batang tapangasa kuma taingo ma nung natardili kita berarti tong do kita di bagasan padiuni garut dipikirata dipakkarota di nguluta taingo ma ima na dikakulongi di batahita padi diotai songon nata jalo di bagasan guar ni bata anak ama anak doktor di pobadia menugu-nugu hita dui ima laho majalo cabar tuanguluan na sora sudah atong Jesus do anak ni di bata nagabi haluan jala marhiti Jesus do sahat tita tuamay amin. Muliatin ma Tuhan diho marhiti hatam na bedi pasu-pasu ma Tuhan asa tao kami makatidak kun Jesus do ima anak ni di bata amin.